hermanos. Juliana Apazaxa wali wayna uchpachakiwa, jupaxa wajchakiwayaña. Hermanos, no tenía educación, a la educación, la autoridad. Janiw jupax estudikanti jiwasjama, hermanos. Jupana papitupaxti satarakinwa, hermanos, satanwa, hermanos, tal hermano Nicolás Apaza y Marcela Nina. Hermanos, sarakirist, hermanos, jupaxa wali wajchawa, jupax jikxatasiwayana. Jupax naciwayanwa, yuriwayanwa, 9 de enero de 1750 en Ayo Ayo. Hermanos, jupaxa aka q'ara jaqinakaruxa walpuni saykatarakïn, hermanos. Aka q'ara jaqinakarux jiwasax saykatañäni sarakiw, hermanos, autoridades. Nayaxa wali, wali llakt'atawa jutawayta, qhipt'anawarakta, hermanos. ¿Sabes, hermanos y hermanas, tías, autoridades? Juliana Apaza Tupac Katarixa ukakipan, hermanos, janira jiwaykipanxa, jupaxa arsuwayanwa, janira laxra qharsutakipanxa. Jupax arsuwayan akham sasin, hermanos. Yatipxam, hermanos. Sano, hermanos, autoridades. Naya saparukaxay jiwayapchitata. Nayjaruxa waljani, waranqa waranqanakaw jutani. Nayjarux íbamos a ser millones. Hermanos y hermanas, autoridades. Ukataw nayaxa wali t'ijtasa, t'ijtasaw jalaniwayta. Aka lugararu, provincia Eliodoro Camacho, segunda sección Mocomoco, distrito Chasqui, comunidad Cariquina Chico. Uka lugarat jalaniwayta, sutixasti Lidia Rebeca Alanoca Luque. Ukhamakipan mä chaparar apaniwayta, hermanos. Saxa, wali suma jaqipunirakïnwa. Wali qhana amuyuni yatiñaniraki. Aka pata suna uraqina yuririrakïnwa. Tupac Katarina aymaranakatxa janipuniw armaskänti. Jach'a sajama qarqa qullusa qurpa utaparakïnwa. Tupac Katarina sarnaqäwinakapa amtasisa puritu. Juliana Apaza, eres la gloria de tu pueblo aymara. Por eso te veneramos en tu valentía y recordamos en este día y que daste tu vida por nosotros y nosotras. Ay, ay, hermanos.